Tema ovog videa je izdavanje računa za promet po osnovu prodaje artikala. Tu postoje dva osnovna slučaja. Jedno je da je račun za promet nezavistan od drugih vrsta računa, a drugi je da računu za promet je prethodilo izdavanje predračuna ili avansnih računa. Ovdje ćemo razmatrati prvi slučaj kada se račun za promet izdaje nezavisno. Ući ćemo u opciju prodaja. Tu je potrebno izabrati artikle. Artikli se mogu izabrati na više načina. Jedan način je skeniranjem bar koda, drugi način je preko naziva ili dela naziva. Evo, na primjer, kucat ću reč hleb, pojavit će se spisak svih artikala koji sadrže tu reč u svome nazivu. Izabrat ću jedan artikal i prebaciti na desnu stranu u korpu. Evo još jedna reč, na primjer supa. Izabrat ćemo jedan artikal, znači može se izabrati duplim klikom miša ili tasterom Enter. Pojavit će se dijalog. U tom dijalogu možemo da promijenimo količinu, možemo da promijenimo cenu ako je to omogućeno parametarskim podešavanjem, analogno važi i za popust. Izabrat ćemo još jedan artikal preko šifre, znači ovdje u polju ćemo izabrati šifra i kucati neku šifru. Evo, nek je to u pitanju ova šifra, prebacit ćemo i taj artikal u korpu. Sada, moguće je evidentirati podatke o kupcu, ali ćemo u prvom primjeru razmatrati da tih podataka nema, nego ćemo ići direktno na naplatu. Naplata se može sprovesti klikom na dva tastera, naplata ili gotovina. Znači, gotovina se koristi kada je plaćanje isključivo u gotovini. Ja ću kliknuti na naplatu i izabrat ću neki način plaćanja, recimo kartica. Potvrdit ću izbor. Nakon toga, ovaj račun će se fiskalizovati i oštampati na vašem termalnom štampaču. Ja ću ovdje simulirati štampu u PDF format. Na desnoj strani je prikazan izgled izdatog računa, znači tu su podaci o izdavaocu računa, o artiklima, načinu plaćanja, pregled po poreskim stopama, još neki podaci, kao i QR kod. Skeniranjem tog QR koda otići će se na portal Poreske uprave i vidjeti podaci o tom računu. Unećemo još jedan primjer. Evo, na primjer, znači količina i recimo voda. Ali sada treba evidentirati podatke o kupcu. Kliknut ćemo na taster kupac. Ukoliko je kupac poslovni subjekt ili je iz drugih razloga u evidenciji kupaca, potrebno je uneti taj podatak. Znači, ovdje se može kucati šifra kupca ili tasterom F5 ući u evidenciju kupaca i izabrati određeni kupac. Evo, ja ću izabrati jednog kupca. Pored toga, u sekciji reference moguće je izabrati, ako se prodaja odnosi na neki obrazac koji se prilaže, potrebno je uneti broj potvrde. To se najčešće radi kada se radi o prodaji bez PDV-a, odnosno promet je oslobođen PDV-a, tada se bira osnov oslobođenja i sam broj potvrde. Moguće je uneti i nekakav detaljniji opis, ukoliko je podešeno da se to izlazi u nefiskalnom delu fiskalnog računa, to će se također štampati, ili na posebnom gotovinskom računu, kao i neke dodatne klauzule. Nakon toga evidentira se naplata, u ovom slučaju ću reći da je u pitanju prenos na račun i potvrditi izbor. Znači, ovaj račun će se fiskalizovati i oštampati
na štampaču. Ja ću opet simulirati štampu u PDF format. Na desnom delu ekrana je prikazan izgled ovog računa. Znači, on sadrži iste elemente kao i prethodno izdati račun. U ovom slučaju postoji linija sa identifikacijom kupca. Prefiks 10 znači da je u pitanju poslovni subjekt, a iza njega sledi PIB tog poslovnog subjekta.